Jamaa la Guinée, haray mi wi'uno, le coup d'État qui arrive, ça sera plus fort que le coup d'État du 5 septembre 2021. Mi wowluno ɗum, mi wowli hannde kadi mi fillito. Le coup d'État qui arrive, ça sera plus fort que le coup d'État du 5 septembre 2021. Ko onon non anndi jogitoɗen no jogitori ɗon woo. Mi wowlana on ɗo toɓɓe ɗe duwa ɗum wattande yiila. Si tawi ɗe waɗaali, aree, darton moƴƴa hoore mooɗon. Darton moƴƴa programme ji ɗin no duwira non kadi. Parce que mi wowli ɗo, mi wowlitike. Jooni non, hannde kadi mi waɗay woni min ni, mi holla on yiyo. Hara naa ko mi wowlata kon tun. Mi waɗay on, c'est-à-dire, hannde kadi mi ƴetti décision ferme. Mi waɗay on yiyon hara naa ko mi wowlata kon tun. Billazi nafsi biyadi. Mi waɗay on yiyon hara naa ko mi waɗata kon, ko mi wowlata kon tun. Jamaa la Guinée, gila ɗo, nattiri yeeso. On fop mooɗon, jentoɗon lan hakkil. Parce que mi accataa hay e gooto e mooɗon. Mi accataa hay tagaaɗo. Hiɗon nanande lan. Gila ɗo nattiri yeeso, mi inni Mamadi e yaadiiɓe makko ɓen fof, e kala soutenuɗo Mamadi, gentoɗon lan hakkil, anndon tanaa habbiiɗo on. Annde les lourdes responsabilités qui vous attend. Ɗon sikkude jamaa on ko feetuɓe. Hiɗon sikkude jamaa on, hiɗon sikkude jamaa on anndaa ko waɗete. Hiɗon sikkude jamaa on ko feetuɓe. Hiɗon sikkude jamaa on anndaa ko wiyete. Gentoɗon lan non hakkil. Parce que ñande mi ari mi wowli, o ñande mi ari mi wowli. Hannde kadi alaa waɗde balɗe tati nayi si hewta. Mi wowlay hannde weeta fu ɗum waɗa. Hiɗon anndi pasay ko mi wonon ko wowlande, ko goonga mi wonon wowlande. Mais jooɗagol mooɗon ɗo, fellitugol mooɗon, ronka immaade waɗa ko mi wowlani on kon. Sikkon jooɗagol, ndaara men tun, maa ɗum jooɗo tun, humpito tun, kumpite, alaa memminaade, alaa ittude ɗin mbuuɗi, alaa puusude piyon, alaa annde ñande fowtuɗe, o ñande fowtuɗen ko ɗon CNRD woni wuggaade. Annde ñande fowtuɗe o seeto, ko ɗon CNRD on puusude piyon. Ko ɗon CNRD on puusude piyon. Ene jamaa la Guinée, hiɗon yiɗi yo ndi leydi meɗen yo yaaru yeeso. Hiɗon yiɗi yo ndi leydi meɗen, yo ndi wonu leydi nunnundi. Accee jooɗagol ɗo, faamina on anndaa kon kon. Ko woni kon feƴƴude ka leydi meɗen suuɗaaki hay e gooto. Jamaa la Guinée, immoɗen en fop meɗen o saa'i ɗo. Mi wowla ɗo non toɓɓe wonɗe e hakkundeeji maɓɓe ko tawata no woni ni urgent conflit mawlanaaɗo wonɗo hakkundeeji maɓɓe ɗin. Jamaa on non ara ɗo ƴetta yewtere nden, ɓe faama moƴƴa, ɓe jentirtoro lan hakkil kadi. Parce que meɗen anndi ko mi woni ko wolde, ko ko arata jooni jooni kadi. Awa ndaare ɗo hannde ka fewndo ɗo armée Guinée on no wayri. Ndaare ɗo hannde Rwandais ɓe wonɓe ɓen e Marocain ɓe e ko e Gabonais ɓe wonɓe ɓen hannde gardude kanko Mamadi Doumbouya. Kanko noon Mamadi himo naɓunoogo hari Baba Bari waɗugol mo formation, woɓɓe inni e makko o arti. Mi wolanno hankin ka live an, jentoɗe, yiltitoɗe e live on daron. Live on ɓay mi wowli, woodi yimɓe arɓe ko ka privé an contact lannditi lan, mi feññinani ɓe moƴƴa. Awa ɗo woni ni fewndo ka fewnduɗen ɗo. Parce que mi wolno, mi inni meɗe mari audio ji ɗi mi duwa on juinande. Ɗin audio ji, min ni si jom majji accitani lan permission, yo mi juin audio ji ɗin. Mi yeetanooki yo mi juinay audio ji ɗin. Mi yeetino min ni mi juinay audio ji ɗin. Ene, hankin hiɗon annduno ɓe yewtuɓe nde yewtere ka mimbal, ko tawata non ko imaamuɓe, wakkiliɓe. Ene, hiɗon anndi hankin nde yewtere maɓɓe, nde ɓe yewti. Ko tawata hiɗon anndi nde yewtere maɓɓe, ko kamɓe naɓana on sujet yo ɓe yewtu, ɓe yeeto jamaa on ko ɗum ɗo lamɓe ɓen duwa waɗaneede ko ɗum ɗo. Ene, onon on sikkude lamɓe ɓen, e jannguɓe ɓen, e enen population, ene ɗon sikkude ko yiite woote iwlotoɗen. Ene, ni ni fewndo ka fewnduɗen ɗo, ko tawata fop hino ɓilli, fop hino tampi, fop hino sonji, ko ni ni ɓe woni immaade ɓe puusa piyonje maɓɓe ɗen, wastay hara leydi ndin ko kamɓe tun jeyi ndi leydi. Hanno jooni neeɓi ko CNRD ani. So wii 31 décembre 2025 hewti ɗo, waali, ñalli, Mamadi himo ko laamu. Ko parce que ko jamaa la Guinée on jaasi. Ko jamaa la Guinée woni naïf. Sinaa ɗum sago amen, menen ɓe wonɓe waɗde ngo jippiro ɗo, menen ɓe dariiɓe daditii ɗo, si tawino ko sago amen, leydi meɗen ndin, ndi hettotono avant que ɗum ɗo fof waɗde. Ndaare ɗo hannde, ɓen yimɓe wonɓe waɗde ɗe golle. Ndaare ɗo hannde, ɓen yimɓe immotooɓe toujours waɗa, faamina. Hara non ɓe tewtoni pas ɓe waɗa, ɓe inna ɓe alaa feere. Hiɗon mari feere. Hiɗon mari feere few. Hiɗon mari feere. Si ɗon marno, parce que mi wowla ɗo non moƴƴa, mi jentina on, mi jentoɗo ɗo lan kadi hakkil, faamon moƴƴa. Haray non si ɗo wowlaama, fii yon jentito, faame moƴƴa. Audio ji ɗin mi hawja, mi aray mi juinana on ɗi ɗo. Audio ji ɗin, mi aray mi juinani on ɗi gooto gooto, si Allahu lano jaɓi. Jentoɗo ɗon li kadi hakkil, faamon moƴƴa, parce que ñande mi wowli, yo ñande mi wowli, ni ni fewndo ka fewnde ɗo, mbeɗe anndi wooday e maɓɓe arayɓe ɗo jento, annda kadi, confirma kadi ka ɓerɗe maɓɓe, parce que goɗɗo hiɗa eggito, hiɗa irbito, hiɗa yedda ko jaɓuɗaa kon. Ko ɓernde maaɗa hiɗa yedda ɗum ka yaasi. Mais an tun hakkunde maaɗa e taguɗo ma on, hiɗa anndi ko min wonmaa ko wowlande ko goonga. Enen, si innaama yo bonnere nden acce, wonɓe ɓen bonnude anndaa ko kamɓe wonaa wowlande. Hiɓe anndi, mais hay si ɓe waɗde, mais hiɓe anndi ko kamɓe wonaa haɗeede yo accu ka. Enen, ɗii bayanaaji wonaa ɗi waɗe ɗo, ko ko min arata ɗo kadi, min jooɗo kadi, min yewta on, min accita tanji amen. Menen kadi ɗi tanji amen ɗo, meɗen waawno juulde ɗe majji tun, min kontina juulugol. Maa meɗen waawno fontude defte amen ɗe min jannga. Meɗen waawno uttude révision ji amen, min révisa, min fanka. Mais so on yi'ii men iwii ko men iwata kon fof, men, ko men gollata kon fof, bimbi e kikiiɗe, men accita ɗum ɗo, men ara, men jooɗo, men yeeto, men wowla e mooɗon. Men explica non ko duwaɗon ko waɗde, annde ko yiɗangol on moƴƴere, ko yiɗangol leydi meɗen ndi moƴƴere, ko faalanaaɓe leydi meɗen ndi, yo leydi meɗen nunɗu, yo leydi meɗen ndu yaari yeeso. Fewndo no mi yalti ni, ni ko mi wowle, min ni problème wonɗo hakkunde kanko Mamadi e Idi Amin, e Mamadi, e Amara, woɓɓe ari sikki yewtere nden ko Samakala. Ndaare ɗo hakkundeeji maɓɓe ɗi, ndaare hannde communiqué ji maɓɓe, différents communiqué ji maɓɓe, ndaare hannde ka ministère ji kadi golleeji ɗi fof no areti. Hay e gooto neni alaa gollude la Guinée. Ni ni ndaare kadi, kuntre on ko ɓe yaltini ɗo, yaaro wedde kamsa, ndaare toɓɓe buy no ɗo, c'est-à-dire no woodi ɗo ko waɗen, on nani hay Trump waɗi ɗo ɓatakuru. Ndun ɓatakuru mi faalano moƴƴa moƴƴa yo jentoro lan hakkil, parce que si mi ari ɗo toujours, mi yi woɓɓe hayno adresse e Trump e yewtere sabande ma ɗum ɗum, mi yi woɓɓe no réplique. Mais vu que mo kala yewti, mo kala andi, mo kala yewti ko faala ko, en alaa landaade hay gooto. En aray tun ɗo pooɗen ndi fof majji hawtindere ndi huunde wootere. Andinen jamaa on, kon ko ɓe jokki ɗon, wonaa importance on. Mi sikka on wi'i woɓɓe goo, voisin ɓe, ivoirien ɓe, ɓen ɗa waawi jaabaade kanko Trump e yewtereeji maɓɓe en manière. Ɓe wi'i ka yewtere makko ton, kanko on yippiɗo béret rouge makko on, kanko mo ɓe wi'ata on oɗa. Eɗon andi, o ari o inni mi araali ɗo jentagol on, mais mi ari répondugol on. On nani ko yewtere makko enen, so on nanaali yeeyitito ɗon ɗaɓɓon ka page ji maɓɓe, on jentoto yewtere nden moƴƴa. Au lieu de en immaade enen kadi, ɓiƴen ɓe, daroɗen, dattaroɗen kun meɗen kun, ko yen immo waɗanen ɓe duwa fii o l'injustice ɗo juutu. Hiɗon suti hannde état président Aliou Bah on. Hiɗon suti ɗo hannde programme ji buy ko woni. Hiɗon suti ɗo hannde, excusez-moi, excusez-moi. Hiɗon suti hannde programme ji ɗin no wonno yaarde. Jooni non mi wowlan non ɗo moƴƴa, fii yon faam moƴƴa, ni ni fewndo ka fewndi ɗe no conflit moolanaaɗo no hakkundeeji maɓɓe. Ko honto woni on conflit no woni yurde? Go'o, buuɗi alaa. Hiɓe prometi armée Guinée si tawi o élection maɓɓe mascarade ɗo feƴƴi, ɓe waawa jonnude armée mbuuɗi. Ɓe radiyanooɓe ɗon sikkude ko honɗum waɗi haa ɓe radiya. Mi wowlana on nden toɓɓere subaka. On nanata ko hay justice no wala fii ɓen. Ɓe ɓortanooma ɗin teniiji neeɓi. Ɗin teniiji maɓɓe, ɓe ɓortanooma ɗi. Ndaare ɗo hannde, awa hakkundeeji maɓɓe. Ni ni fewndo ko mi wono wowlande, à l'instant là où je vous parle. Ni ni ɓe nangaaɓe ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo. Hara na ɓe radiyanooɓe ɗe balɗe. Ɓen no yeggiten fii ɓen no hannde kadi. Mais ndaaren, wata mi woni arde mi wowlitina on ɗo fii ɓen radiyaaɓe. Ko parce que no woni important. Kamɓe kadi ko ɓe ɓiɓɓe ndey leydi. Ko ɓe ɓiɓɓe ndi leydi. Gooto ɓuraa ndi, gooto ɓuraa goɗɗo e ndi leydi meɗen. Leydi ndin ko en fof meɗen kafi ndi leydi. Ok? Voilà. Jonnindiren juuɗe meɗen nen. Anndinen jamaa on, anndinen Mamadi Doumbouya. Jamaa, anndinen Mamadi Doumbouya. Ndi leydi ko en fof meɗen kafi ndi leydi. Gooto e meɗen ɓuraa goɗɗo e ndi leydi. Hiɗon nanande lan nun? Mi tori ko mi jeeji on. Immoɗen ki san. Fewndo ɗo hiɓe mari nawnaare. Hiɓe mari problème. Hiɓe mari satteende. Immoɗen en fof meɗen daroɗen fewndo ko duwaɗen ɗo daraade. Hiɗon anndi ko ɗum waɗi mi affiche ɗo ko suite fii yon anndu to moƴƴa rappel mo mi rappeli on hecci hanki. E hanki, e hannde, ɗe balɗe ɗo tati mi wowlo, min ni kala ko wedditi ɗen, huuɗen CNRD. Kala ko wedditi ɗon, huuɗen ɓe. Parce que ɓe wonaa yimɓe du'anteeɓe ni. Wata gooto duwanu l'injustice. Kala duwaniiɗo l'injustice artu, yo Allah yo artu haa e ley koɗe makko. Problème ji buy hannde no woodi ɗi duwaɗen waɗde hara na arugol attaquindira, yenindira. Ɗo suti hannde sukaaɓe ɓe, no ɓe woni immoraade, ɓe ara ɓe darito men, ɓe yenna men, ɓe attaque men, ɓe sabota, ɓe wola koko ɓe no. Mais hoyre ŋatata, hoyre barminta, hoyre siŋotaako. Sino siŋotono hannde jooni on anndino. Est-ce qu'on faami? Wata gooto e mooɗon hulu sako ƴenƴo. Mi tori ko mi jeeji on, immoɗen en fof meɗen, jonnindiren juuɗe meɗen nen, fii no waawiren hettirde ndi leydi meɗen. Ni ni fewndo ɗo en alaa solution, en alaa rapide haa hewtuɗen fewndo ɗo. Heɗon nande? Voilà. Jonnindiren juuɗe meɗen nen. Jamaa Lagine fewndo ka fewnduɗen ɗo, wata gooto e meɗen welsindo. Wata gooto e meɗen welsindo. Jonnindiren juuɗe meɗen nen en fof meɗen. Hiɗon nande? Voilà. Ni fewndo ka fewndiɗen ɗo, wallahi, fewndo ka fewndiɗen ɗo, leydi meɗen ndi, on fop mawɗo hiɗon felliti. Mamadi ko neɗɗo lannuɗo lawɗe. Nawnaare maɓɓe non nde ɓe mari nden ton kamɓe, nde yaltay. Parce que mo suuɗima fure, yaw habboyɗaa mo ka berɗe. Mo suuɗima fure, yaw habboyɗaa mo ka berɗe. Haray ko non, wata gooto welsindo, wata gooto kadi wulu, wata gooto kadi ƴeño. Ndi leydi meɗen, ndi hettoto. Ni ko o saa'i ɗon marɗen, no waawiren hettirde leydi meɗen ndin, no ɓurire yaawirde. Aray mi naɓani Bappa Jami invitation, parce que ɓe ɗo, ka live ɗo. Oui, Bappa Jami, vous pouvez monter ici, avec qui? Ferea Ibzo, merci, salut, ça va? Amadou Diallo Koubia. Voilà. Oui, excusez-moi, hein. Je vais bloquer cette personne. Voilà. Haray mi naɓani Bappa Jami, mi naɓani on invitation, ndaare ko senngo mon nano ɗon, no waawi ƴawde, si tawi on ƴawi ɗo, vous pouvez exprimer un peu, Bappa Jami. Woni échec. Activité Guinée. D'accord. Activité Guinée. O suite ɗo kadi no wakkili moƴƴa. Hassan Ba, ça va, tu vas bien? D'accord. Ok. Activité Guinée n'est pas marché du tout, d'accord. Ok. Toujours Bappa Jamiu. Ok, Activité Guinée, tu peux envoyer l'invitation. Addu invitation après. Mi active, pardon. Thierno Lukata Bari, je te suis depuis la Côte d'Ivoire. Merci beaucoup, frère. Tu vas bien? Je vous salue. Voilà, merci beaucoup. Addi invitation, madame. Il doit dégager force. Ouais, tu as raison, frère. Ok, Activité Guinée, si mi naɓi invitation, madame, voilà. Mi naɓi invitation, madame, tu peux accepter et tu montes. Oui. Je t'envoie, clique, faut répondre. Oui, tu peux monter. Activité Guinée, 224. Faut monter. D'accord. Tu n'as pas pu. Et ça y est, ici, que si mi naɓanii ma, a ɗibba côté ma gauche ɗon ley. A yi'ay non ɗi rejoignez. Sa ɗibbi ɗon direct, a waaway naatude. Habbo mi accepte ta kadi. Addu tu kadi invitation, mi naɓitana ma. C'est ça qui est facile. Bappa Jami, onon kadi ɗon ɗo. Donc, vous pouvez monter vous aussi. Attendez, je vais essayer de prendre cette personne. Voilà. Ndaari ɗon de. Activité Guinée, je t'envoie. Regarde. Tu peux monter, hein. Ndaaru ley. A yi'ay ley ɗon tu waawa montude. Ley. Ley ga, ley. Oui, ndaari senngo ma nano ɗon. Haa ko senngo ñaamuɗo hakkunde on face ɗon. Ndaari on côté ɗon. Tu n'as pas pu. Attendez, je vais bloquer les malhonnêtes qui montent ici, hein. Je vais tous les bloquer, attendez. Ok, Activité Guinée, t'as essayé, mais ça n'a pas marché. Alors, il faut regarder, il faut appuyer en bas. Quand tu appuies en bas, ça va marcher, hein. Oui, ça va marcher. Regarde. Je t'envoie encore. Impossible de. Activité Guinée. Oh, toi, c'est écrit impossible. Je sais pas alors pourquoi. Bappa Jamiu. Mi naɓani on onon kadi. Ndaare so waawa ƴewde. Bappa Jamiu. Oui, Bappa Jamiu. Salut, Thierno Sadou, tu vas bien? Boy, Ba, Boy, salut, ça va? Abdourahmane Ba, salut, ça va, tu vas bien? D'accord, je te salue. Bon, il faut continuer d'abord, mon boss. Merci beaucoup, Thierno Lukata Bari, ce combat. Je suis très content de vous, de toi. Merci beaucoup, monsieur Thierno Lukata Bari. Aray ko non, Lamar yo invité ɓe, ɓe duwa ƴewde. Donc, hay, yo ɓe ƴew. Ɓe haa feede yo ɓe ƴew. Vous pouvez monter. Oui, c'est vrai, c'est moi qui ai enlevé les images. Bappa Jami waawal ƴewde. Oui, jooni ka siraajo.